Siskawati. Cakep banget namanya. Ya. Aduh, 5 menit lagi finish. Udah, lu sabar-sabarin aja. Lu bujuk pelan-pelan dah anak lu. Iya, Pok. Ngantuk eh. Tidur enaknya nih. Astagfirullahaladzim. Tadi gue pan masak nasi. Gue ngangkat nasi dulu ya. Iya. Gih, buruan sana. Alhamdulillah. Akhirnya dia cabut dari sini. Astagfirullah. Pok, cucunya ketinggalan. Iya, titip dulu. Ntar gue balik lagi, ya. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Kenapa pintu dikunci? Biarin aja. Lu kagak boleh masuk sebelum lu bawa calon bini. Paham lu? Ada, Ma. Ini saya bawa. Alah, paling lu bohong lagi. Assalamualaikum, Ma. Hah? Beneran? Waalaikumsalam. Hah? Cakep banget. Putih kulitnya. Namanya siapa, Neng? Siska. Bunga. Siska. Hah? Ya, kalau bergerak begini susah dah ngebersihinnya, Nek. Iya, Pak. Ya, gimana sih? Ah. Assalamualaikum, Mami. Waalaikumsalam. Mantu cantik Mami udah pulang. Mami. Pas dah, nasinya udah mateng. Langsung makan ya. Lena ganti baju dulu ya, Mami ya. Oh iya. Cantik. Tadi Ujang, suami lu nelpon. Katanya kagak bisa pulang minggu ini. Oh, iya, Mami. Bang Ujang sudah teleponan sama saya kok. Oh, maafin ye, dia lagi banyak gawean. Tak apa-apa, Mami. Iya. Cantik, tadi dia ngomongin soal duit. Iya. Oh, iya. Alhamdulillah. Iya. Kata Bang Ujang, Mami udah ambil kemarin kan? Saya masuk dulu ya, Mami. Iya, cantik. Kapan Ujang ngirimnya? Bener-bener deh tuh Ujang. Bunga Siskawati. Cakep banget namanya. Ya. Aduh, 5 menit lagi finish. Maaf, Bunga, bukannya tadi kamu mau ngerjain tugas lagi? Hah? Katanya buru-buru pulang. Yuk, abang antar pulang. Pulang? Lu gimana sih, Ung? Baru aja pengen ajak makan dia. Boleh juga sih. Tuh. Makan dulu bareng emak. Makan lagi. Tuh, Ung, dia aja mau. Lu bagaimana? Dia lapar. Emang lu gak jajanin dia, apa? 5 menit aja. Aduh. Ya Allah. Mak minta maaf deh. Mak lupa belum masak nasi. Mak baru masak sayur sama lauknya aja. Gimana kalau nunggu masak nasi dulu? Gak apa-apa kan nih? Gak apa-apa, Mak. Mau Bunga temenin masak nasinya. Oh, boleh banget ya. Yuk, yuk. Kenapa jadi pakai makan? Janjinya kan cuma ngobrol bentar. Kan saya harus yakinin emaknya Bang Jiung kalau kita bener-bener pacaran. Ya, tapi kan jadi nambah dong. Ya nggak apa-apa lah, nambah 150.000 lagi. 150.000? Bukannya 1 jam 100.000? Tuh, pakai pegangan tangan. Tuwe-tuwe pengen kawin. Tinggal langsung tuang aja, apa susahnya? Ambil nasinya sendiri sana tuh. Ambilin. Ini tinggal langsung tuang aja. Papa mau lihat bayi dulu. Papa, sekalian aja. Ya. Tumpah kan tuh. Aduh. Neng, jangan nangis, pinter, cakep. Oh, lo. Aduh, ini apa nih anget-anget nih? Ih. Astagfirullah. Mami Yoyoy, si Nom lagi bobo. Iya cantik. Kok Lena nggak lihat? Astagfirullahaladzim, masih di rumah si Jarwo tadi. Hah? Sayang! Neng, ya Allah, mau dibawa kemana itu piring? Mau dicuci, Mak. Di belakang kan? Ya elah, pakai nyuci segala. Udah, ntar gue nyuci. Pulang yuk. Apa sih lu, Ung? Ngajakin pulang mulu. Dia kan masih betah di sini. Ih, heran. Gini aja. Pegang. Biar Jiung aja yang nyuci. Ih. Gimana kalau sekarang masuk ke dalam, temenin emak nonton sinetron. Mau apa kagak? Tidak! Papa pulangin bayi dulu ya. Repotin, berat lagi. Anak bunda. Alhamdulillah. Kasihan anak bunda. Mertua kamu tuh, main tinggalin aja. Oh, tayang. Ditinggal eyang ya. Ditinggal eyang kamu. Ngompol tadi tuh, saya nggak punya popok. Oh, omnya nggak punya popok. Iya. Beliin popok dong, Om. Kan di warung situ ada. Nanti Atu tuh dinginan, Om. Maaf ya, Neng. Kurang 50.000. Agak ada lagi. Apa ya? Nggak bisa gitu dong, Bang. Kita kan profesional. Beneran, Neng. Kagak ada lagi, sumpah deh. Udah, gini aja ya, Bang. Abang mau bayar sesuai dengan kesepakatan atau Siska balik lagi ke rumah Abang, cerita apa adanya sama emak. Jangan dong. Please, jangan ya. Nih, lu ambil jam ini. Siska nggak terima barang, Bang. Ini jam peninggalan almarhum Babe. Ini asli loh. Ada harganya. Lu jual juga pasti ada lebihnya. Ambil deh. Biarin dah, gua tega-tegain lepas nih jam. Yang penting, mak kagak berisik lagi. Khawatir gua kagak laku. Oke, senang berbisnis dengan Anda. Ya, Bang Jiung. Tekor dah gua. Tuh kan, habis diganti popok, terus di bangku sama Pak Jarwo, bobo lagi dia. Iya. Pak Jarwo, tentang cari istri tempo hari, saya udah umumin tuh, ada satu teman saya yang mau. Dia masih jomblo, ngebet banget pengen kawin. Gak apa-apa deh katanya, dapet duda sama mapan. Wah, boleh tuh, boleh. Atur aja, kapan pertemuannya? Tunggu dulu Pak Jarwo, sebelumnya teman saya minta syarat. Apa persyaratannya? Foto 3x4 berwarna, fotokopi KTP, fotokopi KK, bukti pembayaran listrik, Bukti pembayaran air. Satu lagi Pak Jarwo, fotokopi rekening tabungan 3 bulan terakhir. Itu mau nyari jodoh apa mau kredit rumah? Masih di sini aja. Mami, Ayo pulang. Mami masih ada urusan. Ayo pulang. Jangan lama-lama ngobrol sama duda. Nanti dicaplok. Bukan tipe gue, keles. Astagfirullah. Oi!